Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, wabil khusus pangasuh Pesantren Darun Najah sè samangkèn ka'dinto ampon memasuki haul dan harlah Pesantren Darun Najah ke-36. Malar moghâ semakin barokah. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja segenap panitia penyelenggara malam puncak pengajian umum dalam rangka harlah dan haul Pesantren Darun Najah. Sè molja sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan nambâi rassa pojhâ bân pojhi sokkor dâ' ka Allah. Kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Asabâb malem samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èyèdhinè sareng Allah kaangghuy akompol è sèttong majlis sè ghulâ yakin rajâ manfaatta, rajâ barokana. Karna dhâri majlis harlah bân haul malem mangkèn tombu bânnya' manfaat-manfaat. Sè ka'dimma manfaat ka'dinto ampon èkabhuto nèng è taon 2025. Èngghi? Sala sèttong contona. Mangkèn ka'dinto ampon kita fahami bersama, apol-kompol sataretanan, apol-kompol sabhâlâ'ân, ka'dinto ampon molaè jhârâng. Anapa? Lebbi lebur apol-kompol sareng dhunnya sè ta' patè nyata katèmbhâng dhunnya sè nyata, nyamana dunia maya. Bhender? Mangkèn nèka bânnya' tarètan sè bâdâ è ka'dinto kancana possa' è dunia maya, kèng è dunia nyata adâ' tatangghâna. Segghut abhânta nèng dunia nyata, tapè tadâ' bhântana di dunia maya, tapè tadâ' bhântana neng dunia nyata. Mala, kalabân bânnya' abhânta neng dunia nyata, ka'dinto bânnya' hal kaulâ bân panjhennengngan sè parlo èpondhut manfaat-manfaat katèmbhâng abhânta, ètèmbhâng abhânta dhâ'-kandhâ'ân neng dunia maya. Nèka mon èrot-torot, silaturrahim jân tadâ' dâ' budi. Bhender. Cokop ngèrèm ucapan selamat. Marèna Idul Adha, selamat Idul Adha. Ri'-bâri'na Idul Fitri, selamat Idul Fitri. Kami atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Alhamdulillah, mattowana mèlo. Mattowana gaul kèya. Pas adhâbu, "Kami juga mohon maaf lahir dan batin." Dâri sakèng padâ gaolla, pas dâ' jhung entaran. Kenapa? Karena merasa sudah bertemu di dunia maya tanpa harus bertemu di dunia. Kèng sè lucu. Nah, padâ lucuna nèng. Èdingngaghi kan. Kèng sè lucu. Mangkèn ka'dinto para rabu. Kaulâ bân panjhennengngan nalèkana dipertemukan di dunia nyata enga' kapanèka. Sè lucu, kènto ternyata apolong, akompol, kèng ta' masettong. Apolong, akompol, kèng ta' masettong. Bento'en masettong. Kèng mon pèkkèrra ta' masettong. Anapa? Hoso' ka hafina bi'-dhibi' sèbâ. Bâdâ sè akomen Facebook. Bâdâ sè update status è Facebook. Pas nolès, "Aku sedang di sini." Bâdâ, bâdâ, bâdâ. "Aku sedang di sini." Akhirnya dia sudah tidak peduli kepada mereka yang sedang di sana. Sehingga para rabu, karena aku sedang di sini. Jadi, aku sedang di sini. Di budina rèng-orèng ka'dinto para rabu, mon èkèr-pèkkèr, acora' la apolong, bhender, nyata apolong, nèka sampè' dhâng-ghedhâng para' tadâ'. Kan ghedhâng para' tadâ', para' rebbhu, ro. Tapi ternyata para rabu ta' asambung satu sama lain. Qulubuhum syatta. Ternyata pèkkèrra cèr-kalacèr, ro, atèna cèr-kalacèr. Karena sibuk dengan kesibukan masing-masing. Mon lambâ' ghi' orèng ghi' lebur è dunia nyata, bilâ la ngoca' sibuk, sibuk ongghuwân, lah. Sibuk sè ngajhârâ, sibuk sè ngajhiyâ, sibuk sè alakowa. Bhender? Ongghuwân mon lambâ'. Mon mangkèn ngoca' sibuk, sibuk sè maèna game. Game. Game rowa. Rowa. Sè mabânnya'an otang, ro. Bâdâ tadâ'? Aduh. Hi? Èngghi. Kaulâ matora ka sampèyan. Rojhâk pegghel? Siap? Bilâ la ta' èparèngaghi sareng Allah, jhâ' sampè' dilanggar. Aponapa? Karena ka'issa' pastè bhâkal bâdâ mudarat sè bhâkal dâpa' ka abâ'na. Pagghun wa 'alaiha maktasabat. Bilâ èparènta sareng Allah, ya torè lakonè. Karena ka'dinto bhâkal ollèya manfaat. "Man 'amila shalihan falinafsih." Mon sè jhubâ', "Wa man asa'a fa 'alaiha." Ngastètè. Sapa orèng sè alako bhâghus, manfaatna bhâkal abâli ka abâ'na. Sapa orèng sè alako jhubâ' malanggar sampè' ka'dinto abâs-labâs kalanggaran, pelanggaran, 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 kènga'è, bhâkal bâdâ modarat sè bhâkal abâli ka abâ'na. Tahlilan jhâ' bâca malolo, "Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Sambi amallaghi. Bânnè pas padâ bân ghâruwa, bâdâ orèng ngoca', "Mon pelengngen ngènom Bodrex, mon pelengngen ngènom Bodrex." Sala pelengngen ta' ènom. Mon lapar ngakan, mon lapar ngakan. Sala lapar ta' ngakan. Ghun bânta malolo tapè tadâ' pangamalan. Persis rèng seppo mangkèn. Dâ' remma rèng seppo mangkèn? Nyoro kèng ta' aberri' conto. Tegghu' nè. Nyoro kèng ta' aberri'. Mayu, Cong, sè abhâjângnga, Cong. Bapa'na. Bhender? Mara, Na', sè apasa'na bapa'na. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu è dâlem ajhâlannaghi risalana sakejjhâ'. Èbulâttaghi 23 taon, 13 Mekkah, 10 Madinah. Tapè ka'dinto para rabu, apa yang disampaikan oleh Nabi, misi Nabi, visi Nabi, ka'dinto sampè' dâpa' ka Indonesia. Negara jauh Indonesia nèka dâri Mekkah. Sampè' ka negara-negara laèn ka'dinto dâpa'. Itu kenapa? Dalam waktu sedemikian singkat, aponapa ma' pas sampè' sukses? Karena Nabi aberri' conto, bânnè namong makon, bânnè namong nyoro, tapè aberri' conto. Nah, kita ka'dinto mangkèn, taon 2000 ka bingkèng, sudah krisis keteladanan. Krisis keteladanan. Mon ta' tao ka krisis keteladanan, mangkèn nèka malarat nyarèya conto. Sampè' orèng sè dhu-budhu nèka pas ngoca', "Jhâ' sapa sè budhu rè kana'è?" Pastè ètemmo kemma sè budhu. Maksodda dâ' remma? Yâ budhu kabbhi mon sè dhika. Ayo, mon nyarè rèng pènter mangkèn bânnya' ta' bânnya'? Kalangkong. Nyarè rèng bhender bânnya' ta' bânnya'? Sakonè'. Rèng lambâ' ka'dinto para rabu, dâri lembaga pendidikan formal ka'dinto ta' patè sèpa', bhunten. Ta' berjenjang. Ghun ngajhi ka langghâr. Èngghi? Tapè mènabi kalakowanna, masya Allah, nè. Dhâddhi sè koca' bhuju', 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 saktè, saktè, saktè. Pendekatan ka'dinto ka Allah luar biasa. Dhâddhi abâ'na ka'dinto cerdas secara spiritual luar biasa, cerdas secara emosional luar biasa. Mon mangkèn para rabu mon sè nyama sakola'an, ta' ètemmo. Ngersèt sakonè' bâdâ sakola'an, ngersèt sakonè' bâdâ sakola'an, ngersèt bâdâ sakonè' bâdâ sakola'an. Dhâddhi na'-kana' ka'dinto èpapènter, kèng sakonè' sè èpatako' ka Allah. Èsep pon. Berarti mon la èsep rè la lebur kaulâ. Marèn san la dâpa' ka conto, san dâpa' ka conto, pas dâpa' ka abâ'na. Ngampèyan mangkèn nèka. Binè'an kan din-raddhin. Iyâ, masa' pako' ngoca' ghântheng dâ' iyâ. Binè'an nèka kan din-raddhin mangkèn. Ajilbab. Ajilbab. Aurat dâ' èto. Tao lagghu'. Aro langsung èjâwâb. Oh, ojhân. Langsung. Jâwâbna teppa', sèpa', jujur. Ojhân. Ngali gini. Apa? Kadhi ponapa kènto, kènto lali? Kènto santrèna ajunan. Ali gili. Wah, ngoca', oh, cap nyapcap, Kiai. Tapè torè kaulâ matora, pompong mangkèn bâdâ kasempatan kaulâ èonjhâng è ka'ènto, tèghâl angocap nyapcap ali ghili mangkèn, katèmbhâng ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan èpapotthon bânnè ghun ali ghili. Masya. Ya, wah, nyi-nyi deh, ya. Acara ada takon sakalè, ro. Aduh. Ya Allah. Embi'. Waduh, ma' lebur rèng dinna' nèka, na. Jujur makè malerro. Anapa ma' ta' jilbab? Ojhâng, èko. Anapa ma' ta' notop aurat? Ta' di-ghidi, èko. Makè malerro, jujur, lebur, èko. Lebur. Ghulâ èdu'aaghi, èdu'aaghi, èdu'aaghi. Kemingking jhâr sajâna bhâghus. Jhâr sajâna bâdâ tako' ka Allah. Kok tapa sè nèka? Jhâr todusâ ka Allah. Amin. Embiyan mon terro tombuwâ todus, ghâmpang carana, èbâlâ'âna. Bitong embiyan adhâ'âr bân arè, ro. Ghâruwa asli bânnè lakona ghulâ bân embiyan. Asli paparèng Allah. Asli paparèng Allah. Ma' sè nèka, kè? Torè mon ta' parcajâ. Ghulâ tanya ka embiyan. Embiyan nèka sabbhân bulân bânnya'an pangaluwaran apa bânnya'an pamasukan? Jârèya la, la ta' osa jâwâb. Mon la bânnya'an pangaluwaran, kan berarti kan ta' notot pamasukanna embiyan. Kèng anapa kanto ma' ta' koros? Sè korang ngakan ma' tadâ'. Wuh! Jhâ' makè adiet pagghun ta' toron. Jhâ' tellasan nambâ 2 kilo. Bukan berarti. Wuh, berarti pasa'an ri'-bâri'ân kan alhamdulillah, ghuru. Buka'an, ghuru, kan berarti balas dendam, ghuru. Èngghi, bhender. Sip. Dhâddhi ghulâ bân empiyan nèka. Malem arè mangkèn, bilâ pas ètojjhu neng dâlem atè abâ' mon terro todusâ, paèmot rejhekkè sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah. Bilâ rejhekkè ka'dinto para rabu, sè èanu kaulâ bân panjhennengngan, yang dinikmati kaulâ bân panjhennengngan, bânnè ghun sabbhân arè, setiap saat, ka'dinto mènabi èmot, abâ' pas akhèrra todus, sè ampo malanggar adâ' ka parèntana Allah. Sapa sè mènta kipas jâ' kotang mènta? Ma' paghighir ka engko' bân, yu. Wuh, dia. Angghuy bâ'na jârèya kola ta' ro-noro. Orèng èberri' kipas, ghulâ sè ghighir. Lah, kok adâ' bhâkal lakè'an, wè. Bhender ta' patè bânnya' komentar, ro. Wah, mon binè'an ma' kabbhi bâdâ. Atèngka dhiyâ sala, atèngka dhiyâ sala. Serba sala, ro, jât. Bhender iki. Lanjut. Dâri ka'ènto, malem mangkèn kaulâ bân ajunan kodhu andi' pangaterro kowat è dhâlem atè, torè dhukung Pesantren Darun Najah nèka. Pangajiân è mosolla na'-kana' èpangajhi Qur'an. Alhamdulillah. Kèng marè ngajhi Qur'an bilâ la hatam 30 juz. Dâri bâcaan-bâcaanna ampon fasih. Makharijul huruf ka'dinto ampon luar biasa fasih. Bahkan neng ka'dinto sareng pangasona pas ghi' èparèng onèng kadhi ponapa artèna sè èbâca. Pas sampè' sareng pangasona pas ghi' èparèng onèng napa maksoddhâ sè èbâca. Dhâddhi bânnè namong onèng dâri bâcaan, tapè onèng ka èssèna Al-Qur'an, torè du'aaghin saampon dhâddhi alumni dâri Darun Najah, malar moghâ dhâddhiyâ na'-kana' sè lebur maos Al-Qur'an. Lah, anapa? Nèka mon sè hadir mangkèn 2000 dâri sakèng bânnya'an nèka. Kaulâ yakin, kènto sè bisa maos Al-Qur'an bânnya', bahkan sampè' 99%. Sè bisa maca, 99%. Tapè sè biyasa maca Qur'an rè-bân arè, palèng karè 1%. Èngghi, kan? Indikatornya apa, Ustaz? Tèngghu Qur'an neng romana, ta' neng bung-ambung. Bâdâ sè èsabâ' è tas labâng. Tas lemari. Wah, berarti bâdâ tas lemarina rowa. Ghi, bhender, ghi. Ma' pojhur è kèyaè, bilâ ampon bâdâ kasèdhâ'ân, kèyaè adhâbu, "Torè sè maca Yasin," nèka. "Torè sè maca Yasin." Pas kèyaèna adhâbu, "Kaulâ mènta Qur'an, ka'emma Qur'anna." "Mangkèn dhimèn, kèyaè, masih bâdâ è tas lemari." Èkala' lemarèna, pas maos Yasin. Apa sanè bukka', abit kèyaèna sè mokka'. Napa? Kèlmet, ro. Cekka'. Padâ bân yellem, ro. Anapa? Ta' èbukka' sakalè. Èngghi? Kaulâ tanya ka sampèyan. Wahyu pertama sè èpatoron sareng Allah dâ' ka Nabi Muhammad, napa monyèna? Bacaan-bacaan pertama, roh, apa? Ajrih, jhâ' tao kabbhi. Iqra, bânnè dha. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bânnè dha, bânnè dha, iyâ. Dhâddhi, iqra, bacalah, bânnè dha, sabâ'lah. Karo bânnè soro sabâ', soro baca. Ghen, kaulâ bân sampèyan mènabi entara ka sèttong kennengngan, mangkèn nèka bâdâ Google Map. Tapè Google Map nè mon ta' pa'-teppa' mècè', alhamdulillah. Kaulâ ollè pa' arè satapongkor, ollè tello arè satapongkor ngèssè neng Bantul, Jogja. Lebur neng. Molèya ro, bi' supir. Èpècè', bi' supir. Èpècè' tol Klaten. Iyâ, bhâi sabâ' neng bâbâna tol, yâ. Dhâddhi bâdâ jhâlân tol, bhâi sabâ' neng bâbâna. Apa dâ' emma'? Èngghi. Coba ta' tao, punten. Alèng-lèng è dimma kabbhi. Pas èpècè' gerbang tol Klaten. Pas èpalèng-lèng, èpalèbâdhâ solo. Dibudin ghi' èsarè, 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 pas ètemmo. Napa can sè mècè', Guru? Jhâ' rèng Guru ta' andi' otek. Guru program, Guru. Napa can sè mècè', ro? Wah, mangkèn kaulâ wah mècè' nèka-nèka. Alamat, ro, dimma, ro? Kalatakan. Ah, èngghi sè Kalatakan. Mon ta' lèng-lèng, yâ. Mon ta' pas pa'-dâpa' ka kobhurân, yâ. Jhâ' Guru mon ta' tao mècè', Guru, bâdâ tolèsan, Guru, ongghuna. Mon ta' tao mècè', Guru, jalur paling cepat, kan sanèka. Guru mon ta' tao mècè', dhâng-kadhâng mècè' endin sepeda motor, bânnè mècè' endin mobil. Guru mon Google Map pas kènèng mècè' endin sepeda motor, jhâlânna sepeda, Pak. Bânnè jhâlânna mobil, Guru. Padâ, Pak, ka maromana, gir-pènggir romana orèng, Guru. Dan programnya sudah begitu. Pak, kira. Yâ, mon sè mècè' wah ta' ghenna, jhân sara jârèya. 500 meter belok kiri, teppa' ka romana janda jâ. Yâ, akopa'. Padâ pa' ka kobhurân, dâpa' ka songay, bhender. Kaulâ matora. Pangasuh Darun Najah nèka bânnè Google Map. Ngaterraghi, yâ. Musleh Google Map. Bâ Google Map, rè. Masa nèka? Ghun noduwaghi, è dissa, wah. Bâdâ ghi' empèyan ka kanan, ka kiri, wah. Terros. Adâ' ta' ètemmo jâ. Ka kanan, ka kiri, ka kiri. Buntu, Pak. Tapè mènabi pangasuh Darun Najah nèka para rabu bânnè Google Map. Èyaterraghi. Èyaterraghi. Mangkana bâdâ ulama sè adhâbu, bilâ ama'naè ihdinas siratal mustaqim, ghuru ajâ'èpon bânnè ma'na tunjukkan kami. Tapi maknanya ajâ'èpon bâdâ sè adhâbu, antarkan kami. Dhâddhi bânnè tunjukkan kami, tapi antarkan kami. Mon èyaterraghi, dâpa'. Mon èduduwaghi, belum tentu dâpa'. Ghi' alèng-lèng-lèng. Jadi, antarkan kami. Ke mana? Ke jalan yang lurus. Jalan orang-orang yang telah Kau beri nikmat. Bukan jalan orang-orang yang telah Kau murkai. Sanèka. Mangkana mènta ater. Ngaghi buru anapa ghulâ ma' dâpa'? Oh, jhâ' sè ngambâ'. Oh, dâpa'. Terima kasih. Sakalangkong. Nèka kanca ghulâ nèka lambâ'. Ghulâ andi' kanca. Anèka lambâ' sè noduwi ghulâ nèka. Nèka, Aili nèka. Ghulâ lambâ', masyaallah. Ghulâ mondhuk è Tanjung, sareng kaka'an Kè Abdul Halim kèto. Pasal Ustaz Busairi. Èngghi, Ustaz Busairi, sareng kaka'an beliau. Kènto ghulâ entar ka Kokosan, iyâ. Pas bi' nèka. Sènga', Musleh, Kokosan jârèya kottha. Yâ, arèya orèng arèya. Kokosan jârèya kottha. Dhâddhi bâ'na jârèya kodhu acalana'an. Ghulâ mon enga', insyaallah sepatuan ghulâ. Sepatuan, yâ, Li. Dhâddhi acalana'an, sepatuan, jhâ' kottha, ca'na. Bâjâ' rèng ta' tao. Arè berarti, ghânèka. Nè, berarti, rè. Google Map, jadi. Dhâddhi acalana'an ghulâ, kasèpa ghulâ, maghâghâ ghulâ, kènga' bhâi ghulâ. Ayo patoronè lorong. Wah, alas. Buh. Ma' kotta alas. Tapi nèka ghulâ èanuaghi. Dinah dântè' marèna. Bâdâ angkutan. Adhu, pas èpanompa' trek ghulâ. Ghi' enga' ghulâ ghi'. Ndak hilang gitu saya. Ndak hilang di anu, pas èpanompa' trek ghulâ. Wah, dâ' bok-gerobok ning dâ'. Trek panganggon bâto rowa ngara bâto. Thank you, Abdul Halim. Ngghi, wah, wah, wah. Ghi' tabu' ghulâ marè parèngè dhâ'âr sareng kaka'na beliau. Marè dhâ'âr, pas ghulâ ngoca', "Kamma jeddhing ètan ghulâ." Wah, ya terraghi ka cora. Ko' ghi' enga' bâ' lambâ'. Ya Allah, adâ' ko' nga'-lenga'. È dimma enga' adâ' sakalè. Ternyata èlmo kaulâ sè molaè lambâ' ta' tao èamallaghi. Ajhâr èlmo fikih, pas tao ghulâ carana istinja' jhâ' kadhâ jârèya. Iyâ, pas bâto jârèya. Alhamdulillah. Anèka. Taon berapa, Li? 87 apa 88? 88. Ghi' dâ' apa, ghi' ngara macan ngara lambâ'. Nginep ghulâ, alhamdulillah nginep. Ta' nginep jhâ' dâ' apa. Adhârâ'â, ma' ta' èkakan macan ghulâ. Wes, lanjut, ghi. Dhâddhi, mangkèn ka'dinto. Kaulâ mangkèn hadir polè di tempat ka'dinto. Alhamdulillah, masyaallah. Bân dhimèn lastarè ngèssè. Ya, beliau, wah, ghulâ arèya nostalgia, engko' lambâ'. Sè sarè ghulâ pertama bânnè sè cora, dimma cora engko' lambâ' sè. Sè dâ' aèngnga lambâ' rocan ghulâ. Wes, para ghulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan siap? Ini kaki. Sampèyan siap adukung pottrana terros ngajhi nèng è Pesantren Darun Najah? Siap? Ya la dinah, makè bân bânnè dâri luar rowa. Dâri bânnè dâri dinah, la ngoca' siap. Siap? Iyâ, dâ, iyâ. Èkèn ghâllu. Napa bhâi bisa terwujud mon bâdâ sè pak-ngompakè. Terbang ghândhâ' ghuru sè nyaman, ro. Ghuru kèng la ghuru, ah. La, oh, iyâ, wah. Sangko bâdâ è attas bi' kocong. Ghuru, oh, bâdâ bâbâ, ghuru. Ghuru, neng sè kabbhi, ghuru. Ta' kèra lebur kèdhing, tan mon tadâ' jidur, ro. To' malto'. To' malto' kèng matedhâs, ro. Yang berperan aktif jadi terbang. Bân tombu'en sè dâ' plengngen. Iki kan? Anu, ragun settong ini. Kan sampèyan bi' ghulâ tanya'aghi, siap mendukung pottrana kaangghuy ngajhi, asakola neng Darun Najah? Jidur, jidur. Ya kan ndak berperan aktif, jhâ' rèng anan tadâ' kanto. Dâ' jhâu, jhâ' rèng bânnè dâri kanto malolo, bâdâ sè dâri luar, ya. Bhender? Èngghi, la, itu kor sè penting, la, dhâddhi jidur, sampèyan mangkèn. Pola, pola, ghi, pola. Selama pesantren ghi' ajhâlân, empèyan sè dhâddhi jidur, ghi' mèlo ghânjhârân, apa? Amin. Èngghi. Sampèyan jangan pernah meremehkan kebaikan walau sedikit. "Wala tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Sampèyan jangan pernah meremehkan kebaikan. Makè ghun nè' kènè'. "Walau an talqa akhaka biwajhin talqin." Makè empèyan ghun tatemmo bân tarètanna mèsem, cokop la. Dhâddhi temmo mana? Èdingngaghi, yo. Marè bâlâna bi' ko'. Di budina, wah, dâpa', dâpa', wah, dâpa' ka, anu, ro, ka masjid, masjid apa ro nyaman? Kelatakan, iyâ. È masjid Kelatakan, pas tatemmo bân maduna. Bisem, ya. Aduh, acarok. Allah. Huh. Sangko', Haram mon è Madhurâ ghulâ sè ngèdhing carokon lakè'an dinna' ma' binè'an carok kèya. Allah, bângalan nèko. La haula wala quwata illa billah. Duh, ngastètè lakèna rè kana. Mujago ghânèka. Ya Allah, saporana yo, saporana. Wong pas cocoban seromban kok wah repot ya. Wes, lanjut. Jadi jangan pernah meremehkan. Enga' sampèyan nèka, nèka, pola nèka sè bârâddu ka Allah. Amin. Pola nèka sè bârâddu ka Allah. Sè ghu'-lagghu' bisa dhâddhi saksè. Ka'dissa' mon maso' sowarghâ ka sè abdhina noro'a, ya Allah. Ma' dâ' iyâ, abdhina sampè' èpatoju' è bâbâna kan ghedhâng. Kassa' sampè' bâdâ è adâ', kassa' palèng nyaman, kassa' paddhâng ka orèng sè bâdâ è adâ'. Dân kaulâ bâdâ è budi. Bânnè ghun bâdâ è pèngghirra ghedhâng, ghulâ bâdâ è pèngghirra kandhângnga sapè. Sampè' ngèdhing bâu parfum ghulâ. Apa? Pola amin nèka sè bârâddu. Amin. Ya, mon ghuru ngajhina salamet, ustadda salamet, kèyaèna salamet, karna segghut morok-morok, karna nèka morok Qur'an. Sè jelas noro' Qur'an ghu'-lagghu'. Amin. Ya kan noro' Qur'an. Noro' Qur'an nè. Ramadan ètoronè Qur'an langsung dhâddhi katowana bulân, Pak. È kamma sampèyan mangghi' rè, neng dâlem Al-Qur'an, bulân salaèn Ramadan èsebbhut. Iyâ, jhâ' ta' nemmo, jhâ'. Kan bâdâ, Kèyaè, "Minha arba'atun hurum." Dâri 12 bulân, bâdâ empa' bulân sè molja. Èsebbhut, jhâ' ta' èsebbhut. Ta' èsebbhut. Bâdâ asyhurum ma'lumat. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Haji ini hanya di bulan-bulan tertentu. Kèng ta' èsebbhut bulân. Lerres, ya? Ta' èsebbhut. Sè èsebbhut sèttong. Napa? Ramadan. "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatim minal huda wal furqan." Dhâddhi bulân Ramadan nèka bulân sè ètoronè Qur'an. Coba. Ètoronè Qur'an langsung dhâddhi katowana bulân, Sayyidus Syuhur. Sèra sè èparcajâ sareng Allah kaangghuy madâpa' ka Nabbhi Muhammad? Malaèkat. Malaèkat sèra? Jibril. Dhâddhi katowana malaèkat, Pak. Allah. Dhâddhi katowana malaèkat. Nabbhi Muhammad sè èparcajâ ètoronè Qur'an. Mon kaulâ bân sampèyan kan bânnè ètoronè, èwarisin. Warisan, ghâruwa. Napa mon can rèng Madhurâ, can rèng ka'dinto warisan? Sangkolan. Sangkolan, ora? Mon kaulâ bân sampèyan kan bhunten, bânnè ètoronè, tapè èsangkolè. "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina." Kan sanèka. Maka kemudian kami mewariskan kitab, nyamana Al-Qur'an, kepada hamba-hamba pilihan kami. Sèra, nèka. Warisan. Ma' èkoca' warisan, karena dâ' parjuwanganna kaulâ bân sampèyan. Mon Nabbhi Muhammad parjuwanganna jelas. Sè terro ollèya wahyu partama bhâi. Bârâmpa kalè sè ka Gua Hira? Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan maghi li-bâliyân ka Mekka, ta' dâpa' tan ka Gua Hira. Mon ngabâs dâri bâbâ, iyâ. Sèra, sè dâggu' mik nè. Ta' bângal, tan. Ana, tèngghi ghâllu. Ngos-ngosan kaulâ. Tan ta' bisa. Nyarè sè pandhâ'ân, bhâi. Èngghi, nèka kan pandhâ'ân. Mon sampè' padâ kondhek, wuh, tèngghi, ta' kowat. Nabbhi Muhammad, tiap malam. Buru ètoronè. Sampè' Nabbhi Muhammad ka'dinto ètoronè Al-Qur'an sè palèng dahsyat ka'dinto, mitsla salsalatil jaras. Ka'dinto seperti dentuman bel, tuang, tuang. Itu katanya paling parah. Paghi' ghâllu' bân Malaèkat Jibril. Wuh, kaulâ bân sampèyan ghân ngèdhing nyaman bâlâ buru nè. Ghâllu' matè bâriyâ kaulâ bân sampèyan. Coba. Pas ghi' èdhâbuwin sareng Allah, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Andaikan Qur'an itu aku turunkan ka gunong, maka gunong ini bakal neng-neng, pecca, nampes, berkeping-keping karena tako' ka Allah. Loh, ka'dinto beratnya menerima Al-Qur'an. Kaulâ bân sampèyan èsangkolè. Tapè Nabbhi Muhammad sè parcajâ ètoronè Al-Qur'an, akhirnya menjadi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Dhâddhi katowana para nabbhi, dhâddhi katowana para utusan. Maka, kesimpulan, maka ajunan sè nyemma' ka Al-Qur'an, sè morok, sè ngajhi, menjadi manusia terbaik di muka bumi. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Paling baiknya kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an, ngajhi Qur'an, bân morok Al-Qur'an. Mon la terbaik, ghu' lagghu' mon matè, insyaallah salamet. Amin. Kan nèka sè èkabhuto, ta' èngghi, ghi? Nèka sè èkabhuto. Mon Musleh, ta' temmo. Apa? Ma' lè telpon, ya? Hah? Saporana, ghi. Ka'dinto, nèka lè telpon. Jhâ' rèng kanto ngampong. Sè andi' onjhângan ka'dinto, sè anu, èkalak. Ka'dinto abit ampon taonan sè ngonjhâng. Bâh, nèka dâteng sè co-ngoco ghulâ bilân. Ghulâ enga' sè co-ngoco ghulâ, ghulâ cè' akancan panèka. Ghi torè, sampèyan kor ngampong bâdâ maghrib can ghulâ. Ghi tèghâl, nèka pon enten ta' sakejjhâ' pon bârâmpa mennit? 40 mennit. Kèng bi' ghulâ èlengkapna sampè' sajjhâm. Bâh, ghulâ mangkat. Apa jhâ' nomaan, ra? Ai, ma' pas ghighir kasè. Sampèyan ngampong. Aduh, ngèdingngaghi. Ma' bâdâ rèng ngampong, bâh, ngadibi' enna. Mon ngampong, jhâ' ngadibi'. Apa can sè partama? Mon bân sè partama soro ngallè, dhuli ngallè. Jhâ'. Arè pagghun pèkkèrra dhâsar. Jhâ' engko' cèdhâ' sakèya. Jhâ' padâ YouTube ya sabâb. Abu-ghlubuk. Sènga' kennèng berrit. Kennèng berrit kan paom ya, entar. Wes, maèn, wes, neng, neng. Bilân nèka ghulâ sapidato. Kèng ghun ghulâ bâdâ sè matorraghi ka sampèyan sebagai wali santri, ghi? Sampèyan sè koca' adhukung nèka. Tèghâl pon makè ta' mator ghulâ masalah obâng, sampèyan soro acabis, ghulâ ta' mator sanèka. Ghulâ bâdâ sè matorraghi nèka, ghi? Sampèyan bilâ jhâ' la ta' aberri'na obâng. Ta' mau berterima kasih dâ' obâng. Tapè ghulâ mènta tolong ka sampèyan, mon pottrana sampèyan mangajhi. Ayo terraghi. Ana'na sampèyan, ghuru cerdasan bân sampèyan. Soro berangkat, ghuru bânnè bâ berangkat. Ghuru ghi' entar ka songay. Ghi' nyarè sempol. Ghi' nyarè pentol. Ghi' nyarè sosis. Kaman-kaman, ghuru terraghi, ro. Kong-langkong mon mangajhi partama, terraghi. Èro patoro'. Patoro' la temmo bâdâ santrè anyar polè, la ta' ètemmo ana'na sapa rèya, lè. Jhâ' ètanya'aghi ana'na sapa bâ'na, Cong? Ana'na eppa' èkowa. Iyâ, mon patadâ' eppa' dâ' remma, Cong. Iyâ, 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 iyâ. Dimma bapa'na? Tao èkowa. La jhâ' rè mon na'-kana' kènè' nè jur-jujur, nè. Kaulâ nèka è compo' santrè sè nè'-kènè' bânnya'. Nè'-kènè' but-celebbut, ghuru. Bâdâ sè mondhuk èrèbâ bi' kaulâ. Dâri Sorbhâjâ. "Mau mondok, Nak?" "Iya," èkowa. "Mondok di mana?" "Di Ki Musleh." "Tahu sama Ki Musleh?" "Enggak." Bâdâ nèka bhârengnga kaulâ madâ tanya'aghi, sampèyan. Kaulâ andi' santrè kèng mangkèn la ambu, la alumni ampon. Nèka ghi' kènè' bilân, onèng bilân, ghi' nyar-anyar, ro. Jhâ' mon tanga kaulâ bhâi bâsènè. "Nom, Nom," èko. "Om, Om," èko. "Nom, Nom." "Apa, Cong?" "Lapar, Nom," èko. Tonton bi' kaulâ ka dâpor, ngabâlâ ka binè. "Ya, ponakanna lapar, tan." Ghâruwa polos, ghâruwa. Polos. Na'-kana' nè lempeng can rèng Jhâbâ Bârât. Dâ' ma' dâ' remma noro, dâ' tik-politik noro, dâ'. Mangkana mon èajhâri lècèk bân sampèyan, èajhâri carpak, ghuru pagghun jujur. Cong kabâlâ, yâ, Na', ro, mon marè mon nyarè bapa', yâ, kabâlâ bapa' tadâ'. Aro èkabâlâ, ro. Bâdâ bapa'na, Cong. Bâdâ kèng soro kabâlâ tadâ'. Mangkana mon sampèyan kèng pas nèro sifat na'-kana', wah, wali pola sampèyan. Wali sampèyan. Torè mon ta' parcajâ, mon nèro sifat na'-kana' jhâ' wali, sèttong. Èdingngaghi rè. Bismillahirrahmanirrahim. Dâr ta' sala. Mon ngakan along-polong, bhender. Èpakon bân Nabi Muhammad, mon adhâ'âr jhâ' soro along-polong. Anapa? Mon adhâ'âr ma' kodhu along-polong. Tha'amul itsnain kafis tsalatsa, wa tha'amus tsalatsa kafil arba'ah. Dhâ'ârna, parsadhiyâ'ânna rèng kaduwâ bisa cokop ka rèng tello', parsadhiyâ'ânna rèng katello' bisa cokop ka empa'. Mon along-polong, ma' bisa sakonè' èbâng. Ghâruwa mon ngakan bi'-dhibi' sè èbâng, ghâruwa bânnya' jhuko' èlang. Sè ana' pas ngoca', "Iyâ, Bu, ca'na ghuring tello', ghuring pa'-empa' kona', èko." "Ma' tadâ', Bu." "Adhu, bapa'na ngakan kadâ' rèya." Jahat la kar kita. Èngghi. Ayo. Polè bâdâ. Ayo, ma' ta' waliyâ. Na'-kana' ghuru mon atokar, langsung akor. Coba. Kok tepuk salam, dua, dua, pandhet jembah nyoy pos sapo. Sapa tokar? Ghâruwa maso' ka buruma bân-duwânan. Padahal ghi' bura lun-bulun. Salah apa langsung? Cok, jangan, jangan, jangan. Arèya. Marè atokar, wah, tadâ', wah. Ma' mon sè towa mon soro nyapa. Apa? Sampè' 3 taon ta' nyapa, 4 taon ta' nyapa. Bâdâ tadâ'? Jalangkong. Bâdâ sè lebur mangkèn nèka. Lebur ta' patè lebur, ro? Èdingngaghi. Tarètan nèka moso, orèng èkatarètan. Tora cè' pegghel, ro. Parappa'na kejadian ngara. Tarètan èkamoso, orèng tarètan. Padahal mon bâdâ ponapa lagghu' ta' kèra buru ka orèng, pagghun buru ka tarètan. Ayo, mon molèya. Marè la. Mangkèn nganèka, kaulâ bân sampèyan sè ngastètè. Marèna Idul Adha, marèna bânnya' kurban. Bânnè sè jhâu sè èberri', sè semma' berri' kadâ'. Aro sè mèlo bâuna sè semma'. Sè jhâu ta' mèlo, jâ'. Bhender? Kèng jhâ' nyala'aghi ka sè akorban malolo, mayu akorban dhibi' polè. Adhu, korban perasaan. Jhâ' ma' cè' lebbay dâ' iyâ, bân, jhâ'. Dhu, korban perasaan nèko. Enga' apa korban? Pola jhân almarhum Olga rowa, rowa. Hantu èko, hancur hatiku èko. Korban perasaan. Èsoro korban embi' sapè korban perasaan. Ya Allah, ma' dâ' iyâ rèng dinna'. La ilaha illallah. Mon jârèya la ta' osa kabânta, mon sajjhâ korban perasaan. Terutama bâ'-abâ'ân sè dhi'-ta' andi' rèya, iyâ, Bu. Segghut èkala' perasaanna, ro. Padahal mon imtihan majâr kadâ'. Jhâ' rajâ perasaanna mon rèng ta' andi'. Thank you, Bu. Pas sampè'. Mon la bânta perasaan sampè' kadhâng abânta so' ta' maso' akal. Engko' mon pas sampè' alako-lako nga' jârèya, Cong. Bâ'na mon pas alako nga' jârèya, paèsabâ è dimma tang mowa? Iyâ, pagghun è dinna'. Masa paèsabâ è dinna', Dhi'? Paèkatoju'è ta' rèng pèpè' èlong jârèya. Iyâ, pagghun è dinna'. Paèsabâ è dimma tang mowa, na'? Pahanan, bah, cerdas. Iyâ, sabâ è dinna', Bu. Dhuli sakèng berrâ'en, ro. Masalah perasaan. Jadi, ta' la ngoca' èsabâ dimma tang mowa èko. Iyâ, jhâ' rèng lè temmo jhâ' dinna'. Masa' pas èoperasi, rè. Sabâ dinna'. Dârma, dârma, dârma. Maso' akal. Coba dâgghi' sandhung tèdungan. Paèsabâ dimma tang mowa. Ngaracan sè lakè'. La sabâ lem toples jârèya. Nomer dua, mon empèyan pajhât la mangajhi ka kanto, masakola ka kanto, bâdâ polè sè nomer dua. Èdingngaghi, ghi? Jhâ' bur-lebbur arasanan ghuruna ana'na. Yulangna polè, jhâ' bur-lebbur arasanan ghuruna ana'na. Lancèng. Apana lancèng? Oh, polana ustadda lancèng. Ta' rèngkèng terro jârèya kèna. Ajârèya, yâ, Dik, yâ. Coma paju bân, Ju. Jhâ' bur-lebbur arasanan. Yâ, mon arasanan ghun ma' cè' ghântengnga, ta' arapa. Kèng mon pas dâ' nèka, ghuru, padâ sampèyan pas sakola pottrana nèng è dâlemma kèyaè. Pas ustad ro bân ustadana, ghuru dhâng-kadhâng pas sampè' èberri' julukan-julukan. Wa' sè jahat dâteng. Wa' sè bengis dâteng. Mendidik na'-kana' nèka ta' ghâmpang. Nèka konsentrasina ghi' salbut. Arèya, ghu tao jhâ' bâdâ engko'. Yâ, sibuk dâri mie. Wa', aro, jhâ' ta' tao, jhâ' makè rasanè. Aro, aro, kabbhi ro. Arè, bismillah. Nèka para rabu, na'-kana' kènè' nèka mau dibentuk. Mereka itu otaknya masih aktif. Karena masih aktif, tidak mau diam. Acolon. Kan mon sampèyan kan la neng-neng, bilâ la toju', sret. Aro dinna' otak la ta' patè jhâlân. Ma' sanèka. Beban berrâ', yu. Berrâ' beban. Kamma mèkkèr setoran. Oh, Bank Mekar kok. Berarti pon Bank Mekar, nèser ghulâ ka Bank Mekar. Dâlâ ta' patè mekar bâk èlok. Jhâ' èotangi. Nèka pon beban pon berrâ'. Bâdân Muslim nèka. Nèka. La pangara jhâlânna ghulâ apidato ka kassa', ka kassa'. Yâ, la nyo'-nyo'. La toju'. Bu-rabuwân jhâ' ra toron aro. Oh, ya Allah, bârâmma orèng sè lahèr ro ta' iyâ? Pakowa sakè' ta' èngghi? Èngghi, tapè ma' ngandung polè bân, yâ. Adhu, nyaman iku, sapa ngoca' jârèya? Ya Allah, ma' gal-furgal dâ' iyâ. Padahal jhât iyâ ongghur. Ya Allah, saporan-saporan kèng kaceplosan. Kèng anu ro, ngalto ro. Saporan, mohon maaf, anu, dihapus ya, dihapus. Wes, lanjut, lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mon terro taowa contro red-mored, aro la, longgha ka attas kan pao. Longgha ka attas kan pao, wa' la manjheng, wa' la, wa', arowa, wa' la dhâddhi Ki Musleh kèya, wa'. Arowa, mored ta' ma' tao, mèyan, salbut. Pas ta' bâghi ghighir sakalè. Kaulâ ta' toman ghighir, Ustaz. Empèyan jhâ' ghir-ghighir. Can sapa ta' toman ghighir? Lu jhâ' ghulâ bân empèyan mon ghighir, dâlâ pa'-dâpa' ka mata. Matana jârèya. Bâdâ. Ngala'aghi cabbhina. È dimma, Bu? Yâ, yâ, non kompor gas. Tadâ', Bu. Paèn tarè. Pas bâdâ. Yâ, yâ, dâ, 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 dâ. Apa, Bu? Matana apa? Ya Allah. Dhâddhi ghuru sampè' pottrana ghuru pas ngoca', "Oh, mon rèng pegghel ngoca' matana." Dâpa' ka madrasah langsung èamallaghi, Pak. Matana sapa ngèco' lèker? Jhân ta' maso' akal, Pak. Matana sapa ngèco' lèker? Dimma bâdâ mata ngèco' lèker? Padâ bân empèyan taburjuk ka calathong sapè, ghuru pas ngoca', "Matana sapa mowang calathong?" Yâ tadâ', ta' kèra nemmo. Ma' mata mowang calathong. Adâ'. Paham? Jhâ' bur-lebur arasanan ghuruna pottrana, èlmona malè manfaat barokah. Sè palèng akhèr, empèyan mon pottrana terro dhâddhi rèng molja, ngastètè è dhâlem dhâ'ârân. Dhâ'ârân napa, Kè? Sè halal. Ma'lè dinah makè ngakan nyaman, sè pentèng halal. Dinah makè ta' nyaman, sè pentèng halal. Pokon nyaman ta' nyaman, halal. Ngartè? Dhigghâl makè akalambhiyân sederhana, kor ollèna mellè dhibi'. Ètinggal kaulâ bân sampèyan makè odi'na ka'dinto èangghep biyasa-biyasa. Dhina makè ta' viral. Sè penting viral menurut Allah. Bukan viral di bumi, tapi semoga kita viral di langit. Karena banyak orang viral di bumi, belum tentu viral di langit. Sè ngètèk kaulâ nèka. Kaulâ bisa viral, polana ècapo' YouTube rèya. Sè aghâ-cangghâ rèya. Anè-anè. Ècapo' nèka. Jhâ' bi' orèng bânnya' sè kennal neng bhumè, tapè kaulâ bukan siapa-siapa di langit. Kaulâ tidak ada, tadâ' kaulâ pangkat è ajunanna Allah nèka tadâ'. Adâ'. Bisa bhâi mon empèyan sè è bâbâ sè ta' dikenal siapa, pottrana siapa, orèng ta' andi' titel akademik sè tèngghi, bahkan sampèyan èkoca' rèng bhudhu, tapè ternyata terkenal di langit. Alhamdulillah. Berarti la maso' ka talompo'na atèna. Buktèna pas cengngeng ta' ètemmo karona. Berarti empèyan terviral neng è langit. Amin. Sampèyan terkenal di langit. Amin. Malar moghâ sampèyan ka'dinto termasuk orang yang diumumkan oleh Allah, bahwa sampèyan ka'dinto orang yang dicintai oleh Allah. Tapè, bâdâ tapèna rèya. Tapè, orèng sè ècintai sareng Allah yap-siyap. Siap napa? Akan diuji oleh Allah. Nah, san la dâpa' ka ujian deh sè pelengngen. Oh, masalah kapèkkèr. Karena sènèka, san la dâpa' ka ujian, nyamana la ujian. Jhâ' rèng kaulâ ujian sakola'an bhâi lambâ' ngètèk. Apa polè pas ujian lisan? Apa sè ta' èbâca? Jhâ' parèduwân wudu sè ta' èbâca. Kèyaèna sapa sè ngojhi ro sapa nyamana, paghi' Fatihah lem-malem. Paghi' ngajhiyaghi Yasin. Ta' manjhâghi Yasin fadilah lonto. Kan paèsè. Kan paè pagerringnga ghini nyaman. Ghini, Ka'. Èca'-boca'èn. Ma'lè ta' patè bânnya' bânta. Ghun ujian lisan, lho. Ujian neng kampus, ro. Ghini kellèng ngètèk. Dâ' remma mon pas sè ngojhi nèka Allah. Tapè, kaulâ bân sampèyan kodhu yakin, Allah ta' kèra berri' ujian kecuali kèng èangghep mampu. Ah, mon ta' èangghep mampu, ta' kèra. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Menurut kemampuannya. Menurut kemampuannya. Dhâddhi kan ka'dinto dâ' remma. Tahan. Sadar bahwa ini ujian. Mon parlo, jhâ' nganggep ujian. Ini teguran. Ketimbang nganggep ujian, lebih baik nganggep teguran. Rajâ dhusa ngara engko'. Engko' bânnya' sala ngara ka Allah. Dhâddhi mon èangghep teguran, ta' sombong. Dhâddhi mon èangghep ujian, kèng tèngghiyâ pangkat ko' marèna. Lah, nya tako' bâdâ mèttèr atè. Dhâddhi lebih bagus anggep teguran. Ko' kèng èteggur ngara bân Allah. Ko' kèng bânnya' dhusa ngara. Sampè' engko' ya' ghering, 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 ghering. Engko' ya' tang ana' ghering, ghering, ghering. Otabâ engko' ya' andi' musibah gara-gara rèya. Ko' mungkin gara-gara bânnya' sala ngara ka Allah. Èteggur bân Allah. Kèng karena èteggur, berarti teggur nèka bânnè kèng Allah benci kepada kita. Ditegur karena Allah sayang kepada kita. Sayang kepada kita. Kita ditegur itu karena sayang. Betul? Bâdâ orèng ako-lako. Ghulâ bân sampèyan ako-lako. Pas bâdâ orèng yang dekat dengan kita, pas ngoca', "Bâ'na jhâ' alako nga' jârèya, jâ. Dinah, yâ. Ajârèya sala, ajârèya." Itu bukan benci itu. Tapi karena sayang. Allah menegur kita karena sayang. Sampè' èdhâbuin, "Ma' dhâddhi pas sakè', ma' dhâddhi sampè' èberri' musibah bâk berrâ', jhâ' soko ècocco' dhuri, èpaso'en dhuri mon orèng andi' iman, kèng èsapora'a dhusana." Karena kita nggak kalah, maaf, Ki, kadang kita itu tidak berhak masuk surga. Dianggap tidak berhak masuk surga. Lah, untuk maso'a ka sowarghâ nèka, akhirnya sareng Allah, arèya mon ta' èbâdâ, yâ ta' maso'. Dibudin sareng Allah, èparèngè sèttong kabâdâ'ân, sè kabâdâ'ân ka'dinto bisa nyassa ghulâ bân sampèyan. Èsassa. Yâ jhâ' nyaman la èsassa. Sakè' nè. Èkocèk. Pas ghi' èsekka' can rèng Pamekasan, èsikat. Ajir mon pas kantona kotor, cè' sareng jhân santa' sè. Pas ghi' èberri' pemutih, pas ghi' èjemmor, pas ghi' setrika. Oh, potton. Tapi ternyata setelah itu, endingnya ternyata alhamdulillah, happy ending. Happy ending ternyata. Husnul khotimah, nyaman di budina ternyata. Kèng ternyata ghulâ bân sampèyan sè èberri' nga' nèka, kèng terro èpamaso'a ka sowarghâ ghulâ. Sè ka'dimma sowarghâ ka'dinto nè'matta, ma la ainun ra'at, wa la udzunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Mangkana sampèyan bân ghulâ jhâ' arapa ko' ma' ta' soghi padâ bân rowa? Arapa engko' ma' ta' ghâghâ padâ bân rowa? Jâwâbbhâ ghun sèttong. Allah paham, ghulâ bân sampèyan mon pas èberri' padâ bân kassa', khawatir atè ghulâ bân sampèyan bâddhâna ta' kabuwâ'. Sella bâddhâ ta' kabuwâ', wa-ngalowa. Sella wa-ngalowa, sombong. Kor la bâdâ orèng pas èkabânta, tao ka tang dhunnya bân. Tang motorra 30. Kredit kabbhi. Ya, arapa? Ko' setoran ribuan bulan sekian. Bâ'na tao, bân. Pemasukan ko' sekian. Ta' osa la'-bâlâ'ân. Ca'èpon Syekh Bisir Al-Hafi apa katanya? Tapana orèng soghi nèka bânnè apasa. Tapana orèng soghi nèka bânnè asholat sunnat, tapè tapana orèng soghi nèka lambâ', ca'èpon Bisir Al-Hafi. Sabâb mon sholat sunnat, kènto pèra' ghun manfaat èrassa'aghi dhibi', tapè mon lambâ' bisa dimanfaatkan oleh orang lain. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib, salam. Salawat. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Madrasah, pondhuk ka'dinto dhâr sajâna moljâ barokah. Al-Fatihah. Dâ' ka sahibul hajah, abdhina langsung menuju ke mobil karena menyingkat waktu. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.